Gxagxiso inyanga isakhamzi sakwamzize elukhona location eqeni kwasemabhulasto embizana. Siyaxilonga sixele ingxaki yakho njengokuba injalo siqubula isifo esingene ngelumbo noma ngesahlobo luni. Sibethelela umntu wakho umthakathi nesela xa ethe wangena kwakho kusa eminga phakathi ubone ngamehlo. Ikho intambo yezitha isitho sakho usibona njengoba sinjalo xa ulele, xa unamabhadi okubotshwa okanye ulimala njalo siyakwelapha. Xa ufuna umtshato okanye umtshato ucutheka siyawulungisa ufane nakuqala. Xa ufuna ukubuyisa indoda yakho okanye umfazi obalulekileyo siyambuyisa. Gijima ube sibelekethe uye kwa-Dr. Gxagxiso inyanga isakhamzi sakwamzize elukholo location eqeni kwasemabhulasto embizana, okanye umfonishele kwezi nombolo 083 590 8001 okanye 078 666 7465.